Nimbag nga aldaw tayo kakabsat iti dito nga oras ket kung mangidanon kada kayo iti may isang topical nga discussion, may panggep iti may isang acronym nga i-associate da kada tayo nga evangelicals, kada tayo nga Protestants, may panggap iti suro tayo or iti pamati tayo iti kaisalakanan akas sursuro iti Biblia ket kanayon ko nga mangmangeg datoy iti naman iti pakaumumungan iti Christians ket kanayon ko nga mangmangeg daytoy nga acronym and I think masapol tayo nga ikan iti oras nga panunuten no anya ba iti pagturungan na daytoy nga banag no akseptaren tayo ba daytoy or rejectaren tayo or anya ba iti dapat nga position tayo kabsat nga believers may panggap iti daytoy nga ibagbagada so daytoy jay acronym nga OSAS or kuna tayo nga or kunada nga once saved always saved. So I tried to look up for something written nga origin daytoy nga acrostic nga OSAS ngem awan iti mabiro ka kabsat ngem daytoy iti may bagak based iti research ko nga daytoy nga word nga OSAS ket haan nga nagapu kadagiti proponents iti eternal salvation or may say haan nga nagapu daytoy kadagiti evangelicals ken Protestants nga mangisursuro nga iti kaisalakanan ket haan nga mapukaw or haan nga agfail iti panangisalakan ni Apo Dios so daytoy nga acronym nga OSAS ket nagapu kadagiti oppositions or dagiti oppose iti evangelical teaching nga iti kaisalakanan ket haan nga mapukaw or haan nga agfail iti kaisalakanan so no kastagarod then daytoy nga study tayo will at some point ket agbalin isu na nga polemical or kuna tayo nga apologetic kana sa when we are defending what we profess, we are defending our faith iti daytoy nga banag po so kasjay iti maysa nga possible nga turong na daytoy nga adal tayo ken at the same time ket reflective. I would like us to reflect from iti daytoy nga mangmangeg tayo daytoy nga acronym nga OSAS ket kanayon ko mangmangeg locally local wide dagitoy daduma nga denominations especially the non-evangelical denominations kanayon ko mangmangeg daytoy kaniada so kaya nga sa when this must have something to do ijay observation da kada tayo nga Christians kada tayo nga evangelicals. When I say evangelicals datayo nga may kaskasaba iti ebanghelyo ni Apo ting Jesucristo so haan nga DJ denomination iti evangelicals we have that denomination iti daytoy nga ili tayo but evangelical represents a wider group of Christians believers daytoy nga evangelical ket na-coin didipay lang 17th century iti
kapanawinan dagiti revival iti church in preaching the gospel. So dito nga evangelical naku natin yung evangelicals kaya tayo nga mangikaskasaba iti ebanghelyo. So there are a lot of Christian denominations who stands in the truth nga awan iti daduma nga means iti pakiproklamaan iti panangisalakan ni Apo Dios, but in the gospel, in the preaching of the gospel of our Lord Jesus Christ. So that's what I mean tikat ko sabihin when I say evangelicals. So though adamot iti kastoy kabsat nga reality that hanmet nga amin nga evangelicals ket mamati da nga iti kaisalakanan, or haan nga amin nga evangelicals ket mamati nga iti kaisalakanan ket haan nga mapukaw. So adadamo lang dagiti mga evangelicals who believe nga iti kaisalakanan ket gapu iti parabor ni Apo Dios babaen iti pamati laeng ken ni Hesukristo laeng. Mamati damo lang most evangelicals profess nga iti kaisalakanan is by grace through faith in Christ alone. So by grace alone through faith alone in Christ alone. Diyan lang iti wagas iti kaisalakanan, but even though iti profession dang they cannot come up to understand nga iti kaisalakanan kitaan nga mapukaw. So adadam lang iti evangelicals at especially here in our place iti probinsya tayo nga, and even in the whole of Philippines nga handa nga makomprehend or handa nga maklun nga iti kaisalakanan kitaan nga mapukaw. So I admit that even in our in the camp of evangelicals ket adadamo lang iti mangibagbaga nga iti kaisalakanan ket mapukaw or mabalin nga malus iti maysa nga tao iti kaisalakanan na. So wala man pay kasta ket a greater part iti evangelicals believe nga iti salvation ket haan nga mapukaw. And daytoy iti datayo or the group of evangelicals nga mangibagbaga nga iti kaisalakanan ket haan nga mapukaw isuda iti nabansagan iti daytoy nga acronym nga OSAS nga kunada ket once saved always saved. So this has something to do ijay pamati or the belief that we profess kung kumpisar tayo nga pamati nga iti kaisalakanan ket haan nga mapukaw. So gapu garud daytoy ket nagapu kadagiti opponents daytoy nga doctrine nga igigaman tayo ket we must be cautious iti aklon tayo iti daytoy nga banag dayti polemical stance tayo iti tanggap tayo iti daytoy nga statement nga ibat batuta kada tayo because iti kakastoy nga terms nga binuo dagiti opponents iti maysa nga doctrine ket kanayon nga adda iti negative connotations na, kanayon nga adda iti nayon na or misrepresentations nga laon na so sometimes iti tattao ket no adda iti kayat da nga katakeen nga maysa nga tao or maysa nga sursuro ket iti mo nang aramiden da ket which is not healthy ket agaramid iti maysa nga dami kunada or maysa nga misrepresentation agaramid da iti maysa nga kamali nga sursuro nga ibagbagada nga isudyay kalaban da ngem haan met nagaramid da iti sarili da nga definition or nagaramid da iti sarili da nga teaching, and then i-present da ijay public, and then isu iti apanda atatakeen nga kasjay. So
Gapu garud ta daytoy nga term kitaan nga nagapu kadagi proponents iti doctrine iti eternal salvation ket makita tayo nga adu dagijay negative connotations na. It does not represent wholesomely dayjay usto nga sursuro iti evangelicals iti historical Christianity nga or iti historical Protestantism maipanggep iti eternal security of salvation or eternal salvation. Yeah. So daytoy man iti ket ko nga i-discuss kada tayo kabsat iti daytoy nga oras. So umuna iti amin ket ko nga pagpanunutan tayo. DJ no kas iti panakaisuro iti pudno nga panakaisuro iti eternal salvation kada tayo nga evangelicals. Yeah. Ket iti daytoy nga banag ket masapul nga agbalin tayo nga natibker. Ket kung ibaga nga natibker ket haan nga dijay naungot or dijay idealistic. Kunak nga agbalin tayo nga natibker ket nga sawen we should be well grounded and rooted. Yeah, kaya nga sawen natibker tayo gamin naawatan tayo nga nalaing. Naawatan tayo biblically, naawatan tayo experientially, naawatan tayo historically iti truth na iti daytoy nga sursuro iti Biblia kada tayo. So datayo nga Kristiyano masapul nga firm tayo kadagitoy nga faith nga taktakderan tayo or else we will be swayed nga iti naduma-dumang estilo iti kabuso nga mang dadael iti pamati tayo. For example daytoy nga osas nga kasla nagamayat nga dinggen nga osas once saved always saved. So well datayo nga Protestants datayo nga evangelicals we profess of eternal salvation. Mabali nga klunan tayo nga dagos o sige once saved always saved. Yeah. But dagiti nga tattao kabsat are deceiving us as if no kumbaga di pa nagtiliw-tilamos ket isla nga nangibatuda iti maysa nga banag that is it seemingly appealing kada tayo. Waiting for us to bite carelessly. Kano kinagat tayo met dijay so mabali nga makaalada iti platform to give more distraction. Yeah. Ijay pamati that we profess. So we have to be careful about that, and one way of doing that kabsat ket dijay datayo mismo nga Christians ket maawatan tayo firmly biblically dijay pamati kabsat nga takdakderan tayo. So daytoy nga once saved always saved is an attack. Ijay isurusuro tayo kabsat nga isurusuro iti Biblia, of course nga eternal salvation agnanayon nga kaisalakanan. Yeah. So iti panangisalakan ket trabaho ni Apo Dios. That is our first of all or that is our first statement nga kahit kung i-affirm kada tayo nga iti kaisalakanan ket trabaho ni Apo Dios. Di pa lang Old Testament ket the patriarchs or the fathers declared that salvation is of the Lord. Iti kaisalakanan ket trabaho iti Apo. Yeah, dayta kitaan nga trabaho iti tao consistently throughout the pages of scriptures iti kaisalakanan ket trabaho ni Apo Dios. Han nga trabaho iti tao. And iti Biblia mabasa tayo nga iti kaisalakanan ket trabaho ni Apo Dios. It is He who have started a good work in us. So it is in Him that we are created again ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So God is at work
para iti kaisalakanan, a new creation. Ken dati kabsat ket babaen kanya puting Yesu Kristo lang. I love that verse in First Thessalonians chapter 5 verse 17, which says, if any man be in Christ, he is a new creation. So DJ nga expression nga kuna na new creation, ket it is in contrast kabsat iti old creation iti book of Genesis. Ket sino ba ti nagparswa kabsat iti natural creation awan sa balihangan ni Apo Dios. And now God is at work iti may sapay nga spiritual and more noble, victorious nga creation, and the Bible calls it as a new creation. And beto kabsat iti kaisalakanan iti kararwa iti tao ken the old creation ket trabaho ni Apo Dios, and much more iti nga new creation or di kaisalakanan tayo ket trabaho ni Apo Dios. So may kadwa iti panangisalakan ni Apo Dios ket agnanayon. It is eternal. Iti salvation ni Apo Dios ket eternal. That's why we have iti nga inala jay term tayo nga eternal salvation. So agnanayon ti panangisalakan ni Apo Dios. Muna trabaho ni Apo Dios iti kaisalakanan, and of course God will not fail iti trabaho na. No iti tao ket agfail iti trabaho na ni Apo Dios ket haan nga agfail ijay trabaho na kabsat. Now maikadwa kabsat is the eternal salvation iti panangisalakan ni Apo Dios ket agnanayon. Kas kuna na ijay kuna ni John kabsat ijay John chapter 3. Nga kuna na jay verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. So the Lord Jesus Christ became the author of eternal salvation. So niya puting Yesu Kristo nagbalin nga author iti eternal nga agnanayon nga kaisalakanan. So when we say eternal, it began in Christ. Idi rinugyana kabsat no rinugyana daytoy nga inaramid iti biag iti maysa nga tao. It will not fail. It is eternal. Agnanayon iti panangi salakan ni Apo Dios. And iti maudi kabsat iti panangisalakan ni Apo Dios will bring about the glory of God. Iti panangisalakan ni Apo Dios ket awan iti dadto mga aramiden na diket iparang iti gloria ni Apo Dios. Ken anya ba iti gloria ni Apo Dios? This speaks of God's attribute. This speaks of his righteousness. This speaks of his holiness. This speaks of his grace and mercy. So this is also speaks of his wisdom and knowledge ni Apo Dios. So iti panangisalakan ni Apo ket nabaligi ken iparang na iti gloria ni Apo Dios. So that's what deta kabsat iti ipakpakaawat iti Biblia kada tayo. Apay nga insalakan da tayo ni Apo Dios, apay nga inaramiden da tayo nga work kada tayo. Iti sungbat iti Bible ket maiparang iti gloria ni iti Dios kada tayo. Manipud pay lang ijay incarnation niya puting Yesu Kristo kuna ni John, and the word was made flesh and dwelt among us, and we behold his glory, the glory as of the begotten of the Father, full of grace and truth. So there it is kabsat, the gloria ni Apo Dios is being manifested
being declared kabsat iti daytoy nga wondrous work of salvation nga raramiden ni Apo Dios. And the glory ni Apo Dios is being manifest in His grace and truth. Babayin kanya po ito yung Heso Kristo. Kanjay panakaitungpal na kabsat daytoy nga panangisalakan ni Apo Dios. Kada tayo. So, kasla iti panangisalakan ni Apo. I would like to read kabsat jay na verse jay Romans chapter 8 verse 29 to 31. Romans chapter 8 verse 29 to 31. Kunana to iti sasaw ni Apo kunana, for those whom He foreknew, He also predestined to become or to be conformed to the image of His Son, in order that He might be the firstborn among many brothers. And those whom He predestined, He also called. And those whom He called, He also justified. And those whom He justified, He also glorified. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? So, makita tayo DJ eternality, iti work ni Apo Dios. It begins in Himself and it finds its fulfillment, its glory, the glorification in God. So, iti daytoy naglawag nga makita tayo nga iti kaisalakanan ket trabaho ni Apo Dios. It is eternal as daytoy kabsat kita addaken ni Apo, and gapu ta trabaho ni Apo, it will manifest, it will reveal the glory of God. Iti daytoy nga kaisalakanan kita i-kumpara iti Biblia kabsat kas maysa nga silaw nga naglawag iti kinasipnget. So if you read John chapter 1, makita tayo dijay silaw ni Apo Dios nga dinumteng kada tayo nga tattao nga adda iti kinasipngetan iti panunot ken puso iti maydat nga lawag nga ng lukat iti kapanunutan ken puso tayo. So there it is kabsat, i manifest na iti gloria ni Apo Dios. And daytoy nga kaisalakanan. And gapu ditoy kabsat ket we believe and we firmly stand nga iti kaisalakanan ket eternal. Iti kaisalakanan kabsat ket agnanayon, iti kaisalakanan ket haan nga mapukaw. Yeah. No siya sinuman iti insalakan ni Apo, manipud di pa nakapalinteg na inggan dumanon isu na ijay gloria ket haan nga ibatan ni Apo Dios iti anak na. Yeah. So no iti kaisalakanan ket trabaho tayo nga tattao, no sakti mangisalakan iti bagik, or if I would add something ijay kaisalakanak, then I 100% no sakit sakti mangisalakan ti bagik or nayunak ti kaisalakanak, then amok 100% nga mapukaw ko ti kaisalakanak. Yeah. No sakti mangtingtingel iti kaisalakanak, sigurado nga mapukaw ko ti kaisalakanak. Ngem gapu tani Apo Dios iti aking trabaho ti kaisalakanan ken isuna iti mangtingtingel iti tulag iti kaisalakanak. Akas ko na iti Hebrews chapter 6 Hebrews chapter 2 verse 10. Niya po ito ng Heso Kristo as our high priest. Isuna iti nang igem iti kaisalakanan tayo ket idanon da tayo ijay langit akas an anak ni Apo Dios. Isu nga gaputan ni Apo tinakatinggal iti kaisalakanan tayo, then we firmly believe nga
haan nga mapukaw. We have the confidence in Christ nga haan nga mapukaw iti kaysalakanan tayo. So may kadwa kabsat kita mapan tayo ijay acronym nga OSAS. But as clearly expressed ijay acronym na once saved always saved. So no iti kaya na nga sawen dayto ikabsat kita kaparehas na jay na-discuss ko kada kayo tatay and more kita kada jay susuro iti Biblia may panggip iti eternal salvation, then we agree to that point. Ngem di magbaka na tayo tatay lagi jay laon na or lagi jay negative nga connotations na daytoy masapul nga mangeg tayo kadagi jay mangibagbaga kada itoy mga accuse iti daytoy nga acronym kada tayo tano maawatan tayo no anyamot iti panakaawat da iti daytoy nga acronym nga ibagbagada so that we may give so that we may understand no akseptarin tayo daytoy nga ibagbagada or haan. So iti may isa kabsat nga negative nga connotation na daytoy nga term or daytoy nga acronym akas ibagbaga dagiti tao nga mang ibagbaga daytoy kada tayo mga accuse kada tayo iti daytoy kabsat ket ibagbagada nga iti datayo nga Christians nga may bagbaga nga itis kaisalakanan ket trabaho ni Apo Dios ken agnanayon ken han nga maag-fail han nga mapukaw ket ibagbaga tayo kano nga uray agbiag tayo iti basol ket naisalakan tayo latta. Or uray agbibiyag tayo iti basol ket naisalakan tayo latta. So dayjay nga banag kabsat ket that is not what we teach. Dayjay iti hanto nga isurusuro dijay when we say nga iti salvation ket hanto nga mapukaw. As I mentioned a while ago nga iti maysa nga purpose iti panangisalakan ni Apo Dios kada tayo ket mai-glorify ni Apo Dios, mai-reveal iti glory ni Apo kada tayo. Ken iti nakita dagiti tao iti may niya puti nga Jesucristo, nakita da dijay grace and truth niya puti nga Jesucristo. Ken maiparang dijay kada tayo kabsat no naaklon tayo iti pudno nga panangisalakan ni Apo Dios. Maiparang iti kinalintig ni Apo Dios kada tayo, maiparang iti silaw iti new work of new creation of God kada tayo. Kunana old things are passed away and behold all things are become new. But that is of course the work of God ken haan tayo nga work nga tao. That's the jacket nagapu ken ni Apo Dios. When I say work ni Apo Dios ken haan tayo nga work nga tao ket I mean dijay ket haan nga mapaspasamak no daman iti makitkita iti tao nga panagbaliw or transformation iti panagbiag tayo kabsat ket haan nga gapu iti panakabalin or laing or prinsipyo iti naintauan nga kinatao tayo. But we look up to God nga isuna iti nang baliw iti panunot ken puso tayo by the regenerating work of the Holy Spirit. Anya iti regeneration kabsat. In a simpler term kun iti Bible, we are born again. We are ni anak tayo manin. We are born from above. Hantay langin nga nainlasagan no diket adda iti na spiritualan nga panagbiag tayo ni Apo Dios makitungtungtung kada tayo ben iti sasauna is inted na kada tayo kabsat iti baligi iti basol tano agbiag kabsat nga umingingas ken ni Apo tayo nga Jesucristo. So we do not say nga
iti kaisalakanan, gapu tayo iti kaisalakanan ket haan nga mapukaw ket ibaga tayo nga uri agbibiyag tayo iti basol ket haan nga mapukaw ti ket okay lang haan nga mapukaw iti kaisalakanan tayo. Dijay ket a false accusation to that doctrine. Mabalito nga ibaga nga haan bang agturong nga kasjay. So no, naawatan tayo nga nalaing iti sasaw ni Apo Dios. No kas ano tayo nga i-declare iti faith tayo to this truth nga iti kaisalakanan ket haan nga mapukaw ket haan nga agturong iti kasjay nga kapanunutan nga agbiag tayo iti basol ket okay lang gamin hamet nga mapukaw ti kaisalakanan tayo. Ngem no agbalin tayo nga negligent or agbalin tayo nga hostile iti proper study iti sasaw ni Apo Dios. Ket agbalin tayo nga very shallow iti understanding tayo iti eternal salvation. Ket mabalin tayo nga agturong iti kasjay nga tendency nga ibaga tayo latan nga mabalin tayo nga iti tao mabalin nga agbiag iti basol basta namati isuna ken ni Kristo ket naisalakan. But DJ ba isurusuro iti Biblia? Of course not. Isu nga dagay reformers ket very kinda iti daytoy nga banag. Adadi bagbagada nga 5 points of saving grace. 5 points of grace. Di umuna kabsat is regeneration. Regeneration data jay work ni Apo Dios nga nang illuminate iti panunod ken puso iti maysa nga tao. Tano may kan isuna iti puso nga makaawat kadagiti banbanag ni Apo Dios. Kanang di book of Jeremiah, I will remove your heart of stone and I will give you a heart of flesh. So maikadwa DJ or in Ephesians chapter 2 verse 1 kunan and you hath he quickened. So di kana sa di quicken is to make alive. Di kana sa iti regeneration, being dead spiritually ket binyag datayo ni Apo Dios. So that is regeneration. And iti may kadwa nga point of saving grace ket DJ justification. Di panakapalinteg. So justification by faith. Pinalinteg datayo ni Apo Dios sa bayan iti parabor na lang. Hangada tayo tinang palinteg ti bagi tayo ni Apo. Romans chapter 5 verse 1, therefore being justified by faith we have peace with God. So napalinteg tayo, na justify tayo babaen iti pamati laeng kanya puto yung Yesu Kristo. And then may kadwa ijay ket may katalo ket di glory sanctification. Sanctification is the work of God kabsat wherein the Holy Spirit na nakiadda kada tayo, have separated us, set us apart para ken ni Apo Dios. In bilang da tayo nga sanikwa ni Apo Dios. In bilang da tayo nga anak ni Apo Dios. And dito yung sanctification kabsat is a work of God that is progressive also. Iti buo nga biyag iti maysa nga namati ken ni Apo ket tingil ni Apo. Tartarabayan ni Apo dagiti anak na. Iturong na isuda iti panakaiingas iti anak iti Dios. So di maudi kabsat ket glorification. Again DJ present glorification tayo, which is DJ
conformity tayo ken Apo tayo nga Hesus Kristo, and iti final glorification tayo ket iti panagdanon tayo ken ni Apo, yeah, to be with Him. So manipud kasi binasa tayo di Romans chapter 8 verse 29 to 31, manipud ijay panang ayab ni Apo kada tayo, manipud iti kinasipnget, panang baliw na iti puso tayo, panang palintig na kada tayo, panang sanctify na kada tayo, ingana ijay dumanunan tayo ken ni Apo ket trabaho ni Apo dayta, aramiden na dayta for our salvation, and He will not fail, yeah. So iti dayta nga detailed or detalyado nga panakaawat tayo iti saving grace, kita makita tayo kabsat nga ibagbagahan tayo nga ibagbaga nga iti Kristiyano kita agbiag iti basol tanay salakan isunahaan gamin ni Apo Dios iti mang agtrabaho kada tayo nga mangiparang iti bunga iti Espiritu Santo, yeah. Han nga bunga iti lasag no dikit bunga iti Espiritu Santo, as mabasa di Galatians chapter 5 nga mangiparang iti trabaho ni Apo Dios nga nang isalakan kada tayo, yeah. So addaman iti mangibaga nga iti kaisalakanan ket babaen iti pamati lang ken iti tao ket uray agbibiyag isu na iti basol ket naisalakan latta ket dayta ti intayo adalin iti may nga video mabalin siguro may nga video manin o DJ maawagan nga carnal Christian, very famous tatta. So EJ James, kitain to James chapter James chapter 2 dito'y verse 24 or verse 20. James chapter 2 verse 20, kuna to, do you want to be shown, O foolish person, that faith apart from works is useless? So ito ESV kahit kuna nga do you want to be shown, kahit mo ba nga maiparang, you foolish person. Kuna naman ito KJV nga o vain man. So anya dito yung awagan ni James nga foolish person or vain man. So dito yung kabsat kita may isang grupo iti tao iti panawin dagitoy apostles who are deceived iti may isang teaching gaputa iti pamati ket kaisalakanan lang, iti kaisalakanan ket babaen iti pamati laeng ket kung asawin ket iti tao ket iti Kristiyano ket haan masapulen iti nimbag nga aramid or haan nga masapulen iti agbiag nga nalinteg, yeah. Ket kuna ni Apostle okay kuna ni James nga you are vain, you are foolish, yeah. Dito jay awagan ti nga antinomianism nga dinisregarda iti importance ken function iti laws ni Apo Dios, iti authority na iti biag iti Christians tatanga panawin tayo, yeah. Kita to that extent nga ibagbagada nga awan ti sirbin iti aramid iti Christians, yeah. Tanay salakan daw ben iti pamati kuna ni James, this is a vain person, yeah. This is a foolish person and a vain person. So han nga kasya iti bagbaga tayo kabsat, they are wrong in accusing us nga gapot ibagbaga tayo nga iti kasalakanan kit eternal kit ibagbaga tayo nga iti naisalakan kit haan iti ibagbaga tayo kano kit iti naisalakan kit uray agbiag iti basol. So DJ kabsat is shortage kadagito yung tattao nga mang-awat ijay mystery nga part iti salvation
akas trabaho ni Apo Dios, that it is God indeed who is at work nga mang-renew iti maysa nga tao, mangited kanya na iti ni spiritualan nga biyag, and from that new creation nga ijay tayo kabsat nga i-attribute iti amin kabsat nga works of grace iti panagbiag tayo, that is glorifying ken ni Apo Dios. We do not say nga awan sirbi iti work no di ket iti bagbaga tayo, ket it's not the work of the flesh, but rather it is the fruit of the Spirit iti panagbiag tayo nga namati ken ni Apo. So I hope dijay kita umanay nga nang clarify kada tayo iti stance tayo iti dating osas. But maudi before we end, kita anya ti maadal tayo kabsat, what do we learn iti kakastoy nga banbanag nga ada iti kastoy kabsat nga comment or accusation nga nagapu iti watching world kada tayo nga Christians. Anya ti maadal tayo kabsat nga makita tayo or makangeg tayo iti kastoy nga maysa nga misrepresentation from other denominations kada tayo nga evangelical believers. So nakita tayo kabsat nga every blurry nga stance tayo or bawat baga yun, unstable or doubtful or bawat negligence tayo in presenting the word of God or the faith kadagito yung tao will lead kabsat to misrepresentations or misunderstandings. And this is a call for us believers not to be hostile anto yung agbalin nga anto yung develop iti negative nga spirit. Ijay challenge kada tayo nga Christians to study the word of God and grow roots and become deeper iti panakaawat tayo iti pamati tayo nga believers. It's not just enough to say I am saved by grace through faith in Christ. Dili ti mga magbaga nga naisalakan da iti grace no dinggem iti profession da jay bagbaga da nga grace is ket haan met nga grace gamin at damat iti trabaho iti tao. So we really have to understand what the Bible is teaching us. May panggapiti ka isalakanan tano kas nakit maisuro tayo met nga nalaing. And when ever mangig tayo ti anyaman nga mabubuo nga kastoy nga kapanunutan iti tao about our doctrine, we can correct them, we can disprove them kadagijay nga kamali nga kapanunutan da may panggap iti pamati tayo. So this is indeed a call for us believers to deepen our roots ijay panakaawat tayo iti profession tayo iti pamati tayo. And also this is also a challenge for us to see to it kabsat hantayo lang ko mga grow laing iti knowledge no di ket dagitoy nga knowledge tayo iti sasao ni Apo will result kabsat iti panakaiparang iti bunga iti nasantuan nga espiritu iti panagbiag tayo. So agyaman iti panagdingig yo kabsat, and I hope agbalin nga blessing way of enlightenment dahito yung banbanag kada tayo. So niya po Diyos iti mang bendisyon iti tumunggal may sa kada tayo
kinagkararag tayo. Apo gyamang kami ti daytoy nga in may napag adalan pagtutungtungan ti daytoy nga oras. Help us Lord to be nga agpaisu Apo nga grow iti pamati ti panakaawat mi Apo kada kayo, and ikararag mi Apo nga iti silaw mo ket aglawag ti panagbiag mi, uray ti kastoy Apo nga way no makita mi Apo nga adda iti kakabsat mi who are erring in the faith ket bali mi nga mai reprove isuda keno adaman Apo iti kamali nga sursurod that are trying to influence us or other believers ket mga bali mi Apo nga maiparang iti kinapudno kadakwada. So help us Lord and make us rich in your kingdom. So giyaman kami iti daytoy nga opportunity and platform where we can talk about the things of the faith. So agyaman kami ket daytoy Apo iti dating kararag mi tinapatig nga nagan ni Hesus Kristo. Amen.